Díomh a chuirde agus fáilte arás go dtí scéalta le hAoife. So an scéal a bhés á léamh agan inniu, tá sé beag an speisialta, scríofa go méile ar dús é, agus an sin d'aistrigh duine eile é go Gaeilge. So tá sé tharbh speisialta so clús a Gaeilge ar oscailt agan agus fan go bhfeicimid céansáis leabhar atá agan inniu. So an leabhar atá agan inniu ná Mise agus Tusa a Bhéirín. Féchar seo nach chuil sé go hálann. Bhéirín I beaga. So Mise agus Tusa a Bhéirín. Scríofa ag Martin Waddell, Barber Firth a rinne na pictúirí agus an fear a d'aistrigh go Gaeilge dúine ná Seosamh ó Murchú. So, Waddell. Scéala seo faoi dhá bhéir. Béir mór agus béir beag. Béir mór a bannam don bhéir mór. Agus Bhéirín a bannam don bhéir beag. Lá amháin bhí fón sprí ar Bhéirín. Ach bhí rudí le déanamh ag béir mór. Tastín weim dullig sprí ar sa Bhéirín. Ó caithfidh mé ábhar tine a bhailiú ar sa béir mór. Ca raibh Mise leat ar sa Bhéirín. Mise agus Tusa a Bhéirín ar sa béir mór. Ballóimid le chéile é. Cad a dhéanamh muid anois a dtéifrigh Bhéirín. Ó caithfidh mé iscáil ar sa béir mór. Ó tuigh Mise leat ar sa Bhéirín. Mise agus Tusa a Bhéirín ar sa béir mór. Dheoimid an tuisce le chéile. Ó, anois tá sé an am sprí ar sa Bhéirín. Ó, tá an phluais le glanna fós ar sa béir mór. Well, ca raibh Mise leat ar sa Bhéirín. Mise agus Tusa le chéile ar sa béir mór. Déan thusa do chuid féin a Bhéirín. Déan hí Mise an chuid eile. Tá job sin genta agam ar sa Bhéirín. Mathú ar sa béir mór. Ach níl Mise críochnathe go fóil. Tastín weim dullig sprí ar sa Bhéirín. Ó, béirt dullig sprí leat féin a Bhéirín ar sa béir mór. Tá a lán fós le déanamh agamsa. Chúi Bhéirín ag sprí agus lean béir mór a rá ag obair. Chap Bhéirín tamil ag béir léimnach. Chap Bhéirín tamil ag sleanú ar a bhéir hónaín. Chap Bhéirín tamil ag béir lúsca ar dhéig. Agus chap Bhéirín tamil ag béir sprí le na cipíní na cuile. Cheas Bhéirín ar a bhéir leagan. Tháinig béir mór amach agus hí sé ar charreg. Chap Bhéirín tamil ag béir rithart le sin, agus rún béir mór a thuúla le machnamh a dhéanamh. Anam le Bhéirín chun labhairt le béir mór, ach bhí béir mór ina chola. Rúise go bhéir mhór ar sa Bhéirín. Duscail béir mór a thuúla. Bhí mé ag sprílumm féin an tamar fad ar sa Bhéirín. Bhí béir mór ina thost ar fad tamil, agus an sin dúirt sé, I mróirmid folach bíag a Bhéirín. Raci Mise a bholach ar sa Bhéirín, agus dimigh sé leis. Táimid teacht ar sa béir mór agus chóirdigh sé gus gur tháinig sé ar Bhéirín. An sin chuaigh béir mór a bholach agus chuaigh Bhéirín á lorug. Tá tú agam ar sa Bhéirín. Anois rachi Mise a bholach a ríist. Dimmer siad a lán béir chluichí. Lan siad orthú ag sprí
go dtí go ngeachaí an ghrian a lí. An sin sa Bhéirín le béir mór, rachamid a bhaile inis. Chúi béir mór agus Bhéirín a bhaile go dtí an phluais. Bhí lá mór agan na nniu a Bhéirín sa béir mór. Bhí sé go chiantach sa Bhéirín. Mise agus Tusa ag sprí le chéile. Agus sin é, nach bhfuil an leabhar sin go hálan fad. Mise agus Tusa a Bhéirín. Is brálumsa an leabhar sin agus is brálumsa bheith sprí. Slán inis a chuirde agus feicim sibh le haon chiad scéal eile. Slán slán!